fuori uno cazzo ti salti certo che prova a venire qua vicino prova è là dentro è là dentro cazzo cazzo sta attento sta attento porca puttana mi sono fatto uccidere come un deficiente pure io non è che io non è che sono meglio degli altri quando faccio queste cose beh vogliamo aspettare che vi chiudete tutte e due qua dentro o vogliamo giocare cosa vogliamo fare sì bravissimo proprio un genio sei non è che Mamma mia quest'altro pure è indescrivibile Vabbè fammi recuperare quello che ho fatto È meglio Cazzo pure di là Porca puttana Eh giustamente adesso Questa è quanto è una squadra di merda Che fanno quelli minchiatelino Questo succede poi Dominio raga Dominio Ti posso provare con Dominio È inutile che io mi prendo gelido Perché tanto sappiamo come va a finire Io mi prendo proprio direi di prendermi gelindo Ma sei scemo? No Gelindo C'è una Lega Master lì Oh Mitis Che cazzo è lui Questa partita già la dichiaro persa Porca troia ragazzi Porca troia Cazzo sono Sono fortissimi Sono Ingiocabili Ingiocabili ragazzi Ingiocabili Eppure li teniamo Eppure li stiamo tenendo Non è da sottovoltare questa cosa qua Porca puttana Dai recuperate per favore Recuperate Questo coglione di merda Mi ha rotto un po' proprio il cazzo Porca puttana raga Lo ripeto per 5 Com'è cazzo ha fatto a prendermi? Com'è cazzo ha fatto a prendermi? Comunque gelido con l'overdrive È qualcosa di incredibile Porca puttana di merda Vabbè abbiamo perso Era prevedibile che perdevamo Però l'ha tenuto Ricercate E chi cazzo ti cerca in mezzo a tutta quella cazzo di paglia Porca puttana raga Qua ci vuole gelindo che ce l'ho sopravvisto Non so cosa succederà Ed già uno è andato Cazzo Ok ok Ho ucciso anche l'altro Porca puttana però Porca troia raga E non è possibile così però Non è possibile Non è possibile Ora metto overdrive a tutta forza Porca puttana Vi spacco tutti Vi spacco Cazzo Ma è possibile Che mi devo incazzo Ho combinato un danno enorme Vabbè raga Vabbè Vabbè Spaccato tutto Spaccato tutto Spaccato Porca di quella puttana Questo è questo gioco Questo gioco fa incazzare a Messia Fa incazzare a Messia O fa fare danni enormi Oppure Porca puttana Che danno che fa Vabbè Non fateci caso Non fateci caso Continuiamo a giocare Ho perso per una cazzo di stella Una cazzo di stella raga Una Una stella di minchia Una stella di cazzo Una porca troia di stella ho perso Che poi sono morto Così a cazzo Vabbè Dominio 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 Andiamo a prendere il gelino Vabbè Questo ha fatto ammazzare Con un coglione L'importante è che Rimaniamo qua dentro Ok Stiamo andando bene Finora Io ho fatto del mio meglio E infatti si vede Cazzo L'overdrive è fortissimo Abbiamo vinto KO Attenzione KO Qui mi devo riscattare adesso Qui mi devo riscattare Io mi prendo gelino Che c'ha l'overdrive è fortissimo Ok Già uno lo possiamo ammazzare E così è Ok Anche l'altro È saltato Quindi siamo rimasti io contro lui Non dovrebbe essere così tanto difficile L'inco Devo vincere Non me ne fai un cazzo Devo vincere Dove cazzo sei Eh coglione Ma tu pensavi veramente di fottermi Ma veramente pensavi di fottermi Sei proprio un coglione sei Sei un coglione sei Pensavi di fottermi Ti ho visto Ti ho visto Ti ho visto E ti distruggo Per la seconda volta Questo qua Il corvetto qui Mi dà fastidio Mi dà Ok abbiamo vinto Abbiamo vinto Abbiamo vinto Onesto Ricercati Eh eh Vabbè Ok Abbiamo vinto che cazzo dobbiamo fa qua porco demonio si è bloccato tutto porca di quella puttana vai fai tutto da sola non me ne frega più un cazzo ragazzi è così da 30 anni boh non lo so ho mai sorpreso il ritmo raga DJ e basta porca puttana ma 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 le il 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 Ciao